Lobby brada nanga sisa. Jere nou, dit is na deel 3. Maar wan correcties aan mi moest maken in verband met deel 2. Na disitaki. Inni a gebruik voor de Vedische voorbeelden dat mi wroko nanga dharma, artha, kama nanga moksha. Maar ta komt op kama dat mi taki karma. En kama nanga karma na two differenti sani. Kama na wan oorzaak, na wan voor den boom voor oorzaak, sang etron karma. Je ziet toch, dus karma na een gevolg, kama na oorzaak inatori disi. Mi no god doen opnieuw, dus mi liben zo, na sansa mi ben take-up audio, sam be take-up afesi, dus yo jere a woord karma, isabi toch pe kama musde, maar sabi dat hij ap te maken na makandra. Je ziet toch, so a lading no epori, maar dit is nou een ander punt, sang abon voor you sab disi, kama na een oorzaak en karma na een gevolg. Je ziet toch? Zo, te in een uitzending die ze karma en dat je sapt dat hij den toe ewaka inatori die ze, because inderdaad na oorzaak aan een gevolg. Abon, dan zonder lange taki, kogodoro. Deel 3. Oso nummer 1 na oso fuyu dharma. In de Vedische astrologie denken dharma en dit is wat taki je levensdoel. So, aan het trouworto, aboje die eko ina oso dape, e jepi fu soryu sana je levensdoel. Oso nummer 2 na a oso fu arta. En arta na a oso fu je monitoren, je voorzieningen, je veiligheid. Oso nummer 3 na a oso fu je karma. En je karma na alas masap sana karma, maar abi ook to fu skafu nanga de intense verlangens voor jou naar grondtapu die je moet lukbu nanga dem because den kan faikaren make you tang in een cyclus in verschillende levens. Je ziet in verschillende incarnaties. En vierde oso na oso voor moksha. En moksha na je spirituele bevrijding. Dus dat you efeni you dape je si sang o yep you voor fin a spirituele bevrijding die a je wani. En dan in die Vedische astrologie te i passa den fodisi de eerste voor oso dan je kisa schreef herhalen baka. Dus aan het trouworto oso numero 1, oso numero 5, oso numero 9 na dharma oso. Oso numero 2, oso numero 6, oso numero 10 na arta oso. Oso numero 3, oso numero 7, oso numero 11 na karma oso. Dan oso numero 4, oso numero 8, na oso numero 12 na moksha oso. So, disi na wansani fuhori na ede. Maar me pote in a prentje dat je kan si atori tu. Dat we gomoro fara. So, oso numero 1, abrada abi Jupiter, ofwel tatayao. Oso numero 2, na a oso fu, faubekara oso disi, membre, dis na a oso fu a arta. Ma arta aje na you security, na you monitori, ala den san disi. Not no de na oso, maar dat no wantaki dat abrada disi na onder broodje ausri, bibikasa na money au pina nga disa nga dati. Nee, bikasi membre, adire rim srefi, inschrevi abi invloed na tapu de oso. En dat je shitaki Taurus de na ini a oso nummer 2. Suma na a heerseres voor Taurus, Venus. Venus na a heerseres voor Taurus. So a energie voor Venus de ina oso wins you neshi Venus schrevi ina oso voor zijnde. Because Taurus de na ina oso. En Taurus ajeng na Venus e ruling. So, this is na energie die de ina oso dape. Teluku oso numero 3. Da ajeng je shitaki noti no de na ini oso numero 3. Maar, so srefi je shitaki tweelingen Gemini de na ini a oso. En suma na a ruler voor Gemini, Mercurius. Dus me poti a foto die voor je ziet, suma na de rulers voor de oso a gem, because de in deel 1, maar me poti ja zo die voor het gemak, dat je kan zien soort sterrenbeeld de na in a oso te alegi, en a sterrenbeeld abi wa ruler die na een planeet, die a energie voor a planeet de in je oso, alegi oso.
If a sterrenbeeld da ini, dat want taki a energie voor a planeet dena ini toe. Natuurlijk, de a planeet schreef dena ini da amoro krakti nefa, maar disa fu sorry taki te you also legi, dat want taki in a libi disi problema aandachtspunten no de dape. Also nummer 4, na also fu moksha. En moksha adje na spirituele vrijheid. Dus dit is na a eindpunt, dus ben je free nou voor a cirkel voor den vo. Dus na in die Vedische astrologie adegien. Maar sabi ook to so schrijft dat de oso abuan betekenis, wolon den betekenis die Jones no ete wa lezen. En da baka dat die schrijft studeer godoro, wat ik want op chiwan voor de ete frafra in a karta disi, maar baka disi da you sap fa you lees you egi karta. Because me sorry no pay you and make you egi karta, da me sorry fa je lezing. Maar me no gwa hier cirkel disi no so wotambulanga. Maar adjeng, oso nummer 4, a oso fu moksha, dis na oso fu spirituele vrijheid, voor den voldoelen voor jullie libisma. Dis na 4e wang, ina oso disi abrada abi a North Node, ofwel a drakenkop, ofwel Rahu, de kare in India. En disi na fu sorry pe a pad voor toekomstige groei de. Je ziet? En dan adjen voor luku den betekenis voor de oso schrevi, dan me pot a foto dat junja so baka anga den verkaring uitleg voor dat die oso nummer 4 na home and family. Dis na wan chateau bodoive, wan moro dipi de in de oso. Because a home and family wan taki ook to oso voor mama bere tori, a wan taki ook to ancestors. So ano you te detak fu you mama bere da ano so you ma di make you know de anga you grandma anga you afo maar go moro fara. Je ziet toch te you kan go shisrefi maar goed uno go tumsi dipa in no. Also nummer 3 is your logical mind, maar na ook to you brada nanga you sisa wan chat bodoy ajeng. Also nummer 2 nanga also nummer 1 dat unsabi. Monitori, waarde, veiligheid en je persoonlijkheid in also nummer 1. En dat zo je make a puzzel disi. Je poti na wang say je luku sang na a betekenis van oso. Je luku sana betekenis voor a planeet die de in a oso. En ten noti no de in a oso dat je luku soortu sterrenbeeld de in a oso. Dus a buitenste ring. Dat disi effecteer you san de in a oso dati. Maar tegelijkertijd je sabi dat a oso dati no abi aandachtspunten. Amoro belangrijk wang, no oso nummer 1, libi volgens je doel. En if a oso nummer 1 no ap noti, dan dape a belangrijk voor lukus soort vijkaring sterrenbeeld. E beïnvloedt a oso dati. En door a sterrenbeeld, je sabi soort ruler abi a sterrenbeeld. Dus dan for example, if in a oso disi, for a brada disi, if in oso number 1 noti no bende. Maar if a oso, if a sterrenbeeld sang bende in a oso, bende a sterrenbeeld sang Jupiter, tata jou, ruling, dus if vissen bende dape. Maar no antrasa ni no bende in a oso srefi, maar vissen lik sterrenbeeld bende na oso, dan dat wantaki tata jou, na sang rule aman disi ook toe. Dat wan trafasi dan te inschrijven de naini. Ishi, because te luku vissen, a sterrenbeeld vissen, da is taki na Jupiter nanga Neptunus, den toe rule oso disi. Den toe rule a sterrenbeeld disi. Ishi? Je begrijpt sametaki. So nou een puzzelstuk sa je looking, je looku den differenti componenten. Dus so te je lees een kaarta voor je schrijven, so je lees een kaarta voor een sma. Na den component die je looku. Memre Ezekiel ben taki fagade takange lekwa wil binnen wa wil. Wa losma in die de 100 dusu jari taki dat na disi Ezekiel e bedoel nanga. Maar ik bemoei niet. So, that you see no fa asani edu. En dan, lekvau taki in Hindoeïsme, in a Vedische astrologie, de sorry, gelijk taki, den voor, also disi voor 1, 2, 3, gomit 4, na you,
de voorbelangrijk zijn is je luko. Zot naar je levensdoel, zot naar je veiligheid en financiën, zot naar je karma, zot voeding, naar je spirituele bevrijding. En dan, ik begin baka vanaf osso nummer 5. So, osso nummer 5 is de baka a dharma van Amandisi. We go baka na karta voor brada koffie. Dan osso nummer 5 na dharma, osso nummer 6 ajeng na arta, osso nummer 7 ajeng na en karma, en dan osso nummer 8 na en moksha. Ishi? So asane teri, te waluku aseifu dharma enzovoort, gomiti yu moksha. Maar ajeng sabitak de oso den trabodoi ook toe. Sa you kan zien na tapa karta disi sa minogo herhaalde ala yoru yusrefo luku no. Maar dat we lukken eventjes in de osso voor berada disi pe a aandachtspunten. Want dat je ziet dat je in je assesde osso, dat pe ama ap fosani de ina osso, fo planetaria, fo budget de dape. Hey, a drukke een party ego dape. We lukken osso nummer 6 voor a berada disi. Dan te uluku sana bodoi voor osso nummer 6. Osso nummer 6 na werk en gezondheid onder andere. Dit is nou een frafra bodoi ving. Wroko nanga yugosontu de dape in osso nummer 6. So dat wantaki in osso nummer 6 die ook toevallig na osso voor abrada rijkdom en amang vijkaring veiligheid. Want memre adjen je begin voor 1, 2, 3, 4. Ta komt op den voordoelen dharma, karma, dharma, arta, karma, nanga moksha. Dan ude ini a arta oso to den oso nummer 6 ajeng. En dape je shi den voor planeet. Ishi en dan in a oso a sonde, na dis dat na samek a brada dis na maagd voor sterrenbeeld. Maar a song etaki ook to ini a oso disi taki a brada na wama sang amande bezig nanga a wuroko. Lekva ube soria karta disi, dat we op een karta die baka je ziet creatieve potentieel, persoonlijke identiteit, urge to create and to be, de ina osofu ama wuroko. Dus ama wuroko abi fuskafu nanga creativiteit, anga identiteit, persoonlijke identiteit, ala den sandati. Je ziet taki ini a karta disi fu abrada, we ziet taki Venus de dape. Dat we lukken sang Venus do alamala. Dan we zien Venus na relating, love, beauty, sense of value. So awroko fa ma abi fuskafu nanga san mooi sani. Je ziet toch? Enzovoort. Dan we lukken morofara dat we zien taki ini a karta fu abrada. We zien taki Uranus de in assess de osso, in a osso fu arta. Dan we lukken sang Uranus do collective mind, illumination, awakening, the humanitarian urge. Dus een collectieve mindset, de ina uroko fa brada disi. Verlichting, de ina uroko fa brada disi. Awakening, de ina uroko fa brada disi. Humanisme, de ina uroko fu abrada disi. Dan te uluku taki Pluto de ina oso ook toe, dat we lukken sang Pluto do. Dan Pluto na transformation, purpose, regeneration, the urge for evolutionary growth. We aladen san disi de ina uroko fu abrada disi. So zrefi. Dan te dat we lukken in oso nummer 7 fu abrada disi. Oso nummer 7 Again, dit is nou also voor je verlangens, dit is nou also voor je karma, toch? Dus also voor je verlangens, also voor je plezier, maar also ook te voor, sa je pot gadoro se je kisbaka, ishi, en ina also disi today. Maar also disi ook toe, na also voor dan we luku SSI, we pota foto dat je ook toe, na also voor je partnerschap, voor je lobbytory, je lobbyaffairsie. Dus nou also voor trouwtori ook toe, dus je vaste partner. Maar ook toe abifuska funanga, alle relaties zijn vaste relaties. Dus ook toe wang een business relaties aan bodem, een vaste business relatie. If I don't ini also disi ook toe. Dan lek van mitaki, mi no go ini tumsi furu dipi, because
De oso disi, wan trasani fu de na disi taki oso numero 1 nanga oso numero 7 de in verbinding nanga makandra, because den der lijnrecht tegenover elkaar. So den toe e beïnvloedt makandra boentranga. Is je, abodoi dat hij go onderzoeking, of kan de in wan tradeel, misa go chinso moro dip in wan tusani, maar disi na fu sorry taki, ini wan fu de oso, anoso so 1 nanga 7, maar ini wan fu de 1 nanga 7, 2 nanga 8, dus alles aan tegenover elkaar, abi fu skafu nanga makandra, is je toch? So ina oso fu numero 7, yabi in een geval disi apuku, wuku da di de akankara wuku, unkare apuku, maar na Mercurius. Je ziet en Mercurius na sang e zorgen voor abi fuskafu nanga you denki ala de sandati me opa karta di jaso de kan luke you srefi min afgo herhaal. I kan si ook to sana Mars na fire mana isabi na fit man enzovoort, maar na seksualiteit ook toe. Maar in ieder geval, in ieder geval, sa ik taki dat abrada disi da ja fire de in atori dape. Maar so srefi wan trasani fu sabi so ben taki fra na disi taki so wan fu den sterrenbeeld isabi e verzwak bepaalde wan fu den planeten so teden de in bepaalde planeten dan negativiteit isabi toch e de moro aloktu dan positiviteit te Mars nanga Mercurius de in wa oso dat den taki in den bodoi voor den tak Mercurius, het abiwa moro negative vibes. Sang na wa aandachtspunt die abrada disi ina oso disi, want dat wan taki, dat bijna in Saranang wintitori, dat bijna botak a apuku, audientiu in lobitori. Of kan de a apuku, o bescherm you extra in lobitori. Enzovoort. En alle soort schakering de fu sanisa des mij taki. Maar disi is ori taki te den tu disi de inwa oso in abodoi fu astrologia dat de leri tak dati te Mercurius nanga Mars de inwa oso dan faya kan de dape in you lobitori. Ja, te den de ina oso fu lobby a zevende oso. So dat want taki faya kan de ina oso disi. En dit is ref kan fadong. Je ziet? Maar de abuan koloko na tata yao. Je ziet na abewaker voor oso numero 1. So na tata yao echa kouru kong. Te problema de dape. Oh my god. Maar boek. So dat is na oso numero 7. In oso numero 8. Because memre oso numero 7 na oso fu karma. Dus a karma fabrada disi na disi taki in verlangen, in sang a lobby, sa los tu so, sang a wani so. Isabi, faya kan de dape, dus wan karmische problema kan de dape, a kan bitanga karmische lobby. Sang bumbiji faya kan de, ma abu wan koloku tata yao, isi toch, sonte na yao, isabi toch, sa lusu empur dape te problema de. Da oso numero 8, ajena oso fu vijf karen moksha. En moksha ajena bevrijding voor jou. Je ziet? So, en da ina oso dati, oso numero 8, abi ook toe in bodoi. En die is na oso fu seks. Die is na oso fu joint income. Oso fu belasting, maar na oso fu dede ook toe. In oso numero 8, abrada abi Neptunus, dat na a collectieve feeling, universal love, imagination, spiritual urge, and the need for unity. Si so dape abrada abi ajeng den sani disi di na positive sani di inwa oso pe di abi egi bagasi nanga energie anga somoro. Dan we go even na oso numero 10 peyeshi a moon change. A moon change abi wan prinspari wroko so schreef in a karta. En natuurlijk, je lukt te amun furu, dat ade helemaal na infa. En te ade afu,
dan a krakti a energie die uit wakananga de pitchin so moro minder. Maar teye loko among change in den karta altijd je shen lek fa je shen ja so no lek wa afmong. Maar afas fai kan sabi if among heri dat de loko pe asonde. If asonde bijna tegenoverin in een geval die ze daar zit among de furu. Je ziet toch, because je ziet asonde in oso numero 6, dat je ziet among change de in oso numero 10. En oso numero 10 dat want aki dan among de redelijk furu. En de helemaal vol. In een geval die ze abode helemaal volle maan if abende in oso numero 12. Je ziet maar ben de bezig furu. De morolek 3/4 furu. Dus zo die ze etaki dat echa wang principari energia ko ina oso numero 10. En oso numero 10 dat voor boteren baka in de fofu dharma gomit moksha dan 9 bode dharma, 10 bode arta, dan 11 de karma en 12 de ajeng moksha. So ini arta also dape a numero a moon change de. En arta ajena also fu i monitori. So ajeng a moon na firi ay wakananga da we luku even a karta. Sang esorio sana among the past, nurturing, receptivity, the urge to nurture, to respond and feel. So, this one taki, this na de aandachtspunten die dit dape. Zowel a verleden voor a brada disi, e prewa rol in a oso disi voor e monitori, because a oso schreef ook to abi in bagasi, en a bagasi va oso na je carrière, na je autoriteit, na je baaschap. So, ik kan taka man die si na wa ruler, sa ruler nga firi, na wang man die in autoriteit, na wang san de gevoelsmatig. Ik kan taki a man die si in carrière dit op een gevoelsmatige niveau, enzovoort. En dus in arta, ofwel in veiligheid en rijkdom enzovoort, de ook toe in invloed voor asani disi. En dan disi na abodoi voor a karta, hè? Dus so je leesa heer tori. En dan koluku Chiron, maar ja, kono abra men. Saturnus, because Saturnus de ina karta tu, adin alles ma karta, alles ma abden schreef sanie. So no as man afu isabi toch, you know, vier takanabi halasama habi den schreef sani, because wala mala boje ya boje mina boje una wala mala bojo. Maar dan also numero erfu. Membre also numero erfu bo debaka negi bende dharma. 10 ben de arta, erfu na karma en dan 12 na moksha. So ina also fu karma a jeng, dan dat na also numero erfu, da koluku snel a bagasi din also numero erfu abi, na friends and ideas, maar ook to other people's children. Dus eigenlijk libisma na loon toe. Je ziet trasma pitching, sumana trasma pitching, ala libisma. Je ziet, want ala libisma na een pitching voor een trouwang. So, libisma na loon. Tumana also fu prisiri ook toe. No, walosa ni also dis abi. Same sorry ja so ajena wan fra sabi. Yusuf kan go diki da ishi ala den betekenis voor de oso. Maar desma e pot eigenlijk de moro belangrijk wang. Isabi no so atore langa tumsi. So daarom ik je op de foto. Isabi toch wan sumir. Je hebt wan chatu bodoi fu sande in de oso. So, ina oso disi. Dan Saturnus de. So, Saturnus no, abi fuskafu nanga a karma fabrada disi ook toe. Je ziet in een kwartaal disi, because na voor kwartaal voor je libi je ziet ja zo. Dan je ziet taki Saturnus de in a 11e oso. Sumana Saturnus a jeng, kogo luko. Bijiman disi Saturnus, na amansang bewaakt de grenzen, leggen de grenzen op, leggen de limitations op, die concretiseert tori, die bouwt structuren naar stabiliteit. So die na de aandachtspunten die ama abi in een kwartaal dat die voor libi. Je per, you know, in a also voor in
Karma decide. Zie? En dat Yusuf kan go diki moro voor sa precies hoe of wat. Maar goed, laatste one. Chiron. Chiron in a 12e osso. A 12e osso na a osso voor moksha, ofwel je spirituele bevrijding. Maar a 12e osso schreef abi in Bodoi en in Bagasi. En die zien na a osso voor a unconscious spiritual dimensie. En ook to past lives. Dus incarnatie dit dape. So, Chiron. Teoluku Chiron, dat weet je dat Chiron abi wan principari uroko edu abi fuskafu nanga healing, integratie, heel maken, whole making, teaching, mentoring, the urge to be healed, the urge to heal, to teach and mentor others. The agenda meka bon fu you go luku den deep if den tori because wa odo de fu Chiron taki temrema also na bani because Chiron in Griekse mythologie da ben de wan dres man di no be man dres en srefi. So ma in astrologia disi na a teken sa isori a drang fu dresi you srefi ma ook to a drang fu yep chadresi kon di trawang disi because adresi de trouwen Europa vanuit den pensa met you, den ogrisa met you, je leert trouwen, je hebt den voedres den schreef, terwijl je de bezige dres je schreef. En dit is de in a 12e osso van brada, disi, te abrada, abifu skafu nanga, in past life, isabi experiences, karma sani dedape, you know, a subconscious level tori dedape, angasomoro. So this in our if you was don't that look you karta na fa, that look you libi na fa, that you bio si taki atori disi bradanga sisa metaji throwing away if you wani. Isabito ma sumab ai mekashi sumaye si mekayere because walo dipi dena ini asandisi di metaji yutaki na atru. Je ziet, ik kan tak soms na toevallig. Is dat beter? Maar mi etaji je taki na atru. Because, you know, maar so voor sorry je taki brada nanga sisa, you can luku you libi nanga asani disi, duwa sani nange. Daubare ruji. Aga so lobby. Sambu fu tak jaso na disi, a karta disi fu brada koffie. A karta meki die a geboren na Sranang. En dan je moet sabi taki, te you verplaats je schreef na een trak continent. Je sabi, if a brada de no na Yobokondre, dan den planeten angala den san die knap op tjunso trafasi. Den kan knap moro negatief of den kan knap moro gunstig. Tussen aanhalingstekens negatief of gunstig. Because bunanga ogri no de in de sandisi asa na de energie sa euroko tap makandra die kan beïnvloed you. Isabi en dat no sabi. Isabi te you den tak boto sondro kapte na branti maka. Isabi toch eigo stotu. Isi so te you no sabi dat je go mee aan alle de stromingen, alle de energie sa e waka met you na libida you na een speelbal voor energie. Maar te you sabi, dan you kan roko no nanga den energie te na le kwa man def e parwan botota, ma e para tapa wan sula, ama sap sa mam do ta si ston e kong, ama sap sa mus do famus when a disna sang wan karta mus yep you. Isabi asabi dis mus yep you fu set you course na fa. Dan voor contapatori baka amandisi, a karta meki die a geboren na Sranang. So dis nou boentranga aandachtspunten die voornaam Sranang. Is het toch? En natuurlijk, de amande na wantra continent, Yobokondre, dan amakang door initiatie nou, je kan roko nanga vijkaring ding energie die je karta is reka jiu in a Yobokondre. Je ziet toch? Dus if a man is begonnen naar Afrikaan kondre, je ziet het Afrikaan continent, is dat dan abo de wan tratori baka bikasi alasan is koifi tjunso. In wan tra vijkaring aflevering dat we sorry as koifi voor de planeten. En voor sorry dat je dus relocatie, ja, dus voor verplaats je, move mop of een continent go naar trouwen, na wan fasifa ik kan safu alai.
Want tra fasi fai kan safa lai want ano alas mama make a move fu go an tra presi. Da if kotaki amandis boda sranang da man saben karta no. Da wan fasi fa man kan safa lai na fu G ofrandi isabi offers ofrandi in den tori di si di na wan China. Sana wan China. Den akan kane o China. Den grasma funu betaki China, dus dat want taki na wan wan tref, wan negativiteit, wan fuka, isabi toch? Ete luku de si de lijn, mine go in tum si dipi agenda of frafrat sabi meji fu Yusuf go onderzoeken. Maar te luka a karta dis fu brada koffie. Da je si de ready line. De ready line na sa denkar hard aspects. Isabi toch in astrologia, terminologia. Maar dan, dis na fu sorry tak pe de problema de, because ja so je si tak tata jou de lijnrecht tegenover Mars, sana Herukuti. Die even bokare wan fu den Saranang, den Jebri, den Sandati, den Boomfet Winti. So, dape wan dangra sande, isabita wan dangra tori de dape, pe de desref kan fadon, lek fautaki. Je ziet, maar dan, im luku schreef tot dat wakon naar de blauwlijn. De blauwlijn na pe amoro gunstig. Sang beïnvloedt den tori moro gunstig. Maar de ready lijn, dat je ziet dat a ready lijn wan driehoek de. Dus wan say dat jou ab wan problema aan a moon change sa e represent aisa. Dan aan adjeng aan de boe anga ogri wan den yeye disi den energia disi. Den fetanga den srefi. Maar dan va a you libidi dong met energie sang ik mopo voeden kan isabi toch kan de tegenover makandra of jens makandra whatever. En disi musori aman disi tak dat hier no wa aandachtspunt de dape. Je ziet toch dat je si wan ready land mopo fu aisa gona waf den jebri waf den isa fu Mars hè dus afit man. Dus dat is een aandachtspunt de baka. In uitleg dat je ziet dat je jou voor die also voor nummer 10 na also van mijn autoriteit na also isabi toch pe amun change kons dona ini dat want aki gevoelens de dape. Maar oude in conflict nanga aan mijn persoonlijkheid pe na jou de dape. Oude in conflict nanga aan mijn lobby libi pe na Mars de dape. Ofwel one of ding fit kumanti. So, en dan, adjen, een lobby van man, de lijnrecht tegenover aan mijn persoonlijkheid. In een geval die zit dat jou aan Mars, of de fit kumanti. Dan, dape, je ziet ook dat hij een probleem had. Vooral if een man die zit no sabi. En vooral if een man begon naar sranang. Isabi toch? Stel je voor dat een man die zit de in een karmische relatie. Dat we samen bij de jaso in Nederland aan een relatie, dat man gewoon een relatie die sa saranang, of een relatie die sven presa saranang, whatever, biggie problema, dede kan vadong. Ishi. Maar dan, want trase dat je ziet dat we lukken den blauwe lijn even, dan je ziet ook osso nummer erfo, isabi, ab one blauwe lijn gomit osso nummer 1, dus tata jou, aan amen, amendment de akan karing, de in een positief agreementi. Je ziet, dus per dape, awan kouru de. En als schreef amen, is het toch voor nummer erfu, also nummer erfu, de in een blauwe lijn, nanga afit kumanti ina also voor een lobby. Je ziet, zo dape, aitja wan kouru kong. Zo aan het trouwwoord, dat if je wil lezen, dat je ziet dat hij weer, amen, dat je kan go lukken sana amen, je ziet dat amen na regelmaat, amen na orde, amen na de grenzen, alla den san dat hij, amen na sang isabi toch je bent satak douanga de tam maf obia. Isabi toch orde. Vijkaring reciprociteit. Alla den san dat maar dan disi is G1 tra pinjitak dat hij weer aman disi kan safu alai voor den problema. Isabi bikasi, you know, wan combinatie de dape fu chalektik, chakouru kong. Je ziet, maar na sabi je moet sabi. Dat make des matak sabi diri. Atori fu Chiron in a 12e ozo. Pe Chiron na wandres man die no mandres en srefi. In a Griekse mythologie. We jaso
Ajeng na wang aandachtspunt ja man disi because dresi van man disi de ini openbaring voor den ping. Isabi toch aan het trouwortu a budget disi Kairon isabi je hebt je voor dresi you know, in een geval die ze alleen also nummer 12 also voor in past lives enzovoort. Maar je hebt je voor dresi door voor charen ka door se dres trawang nanga you ping. Anga trawor to den pendi de na you a fast fa you kan dressing anga kairon na voor dres trawang nanging dan at dresi it take you baka because you sref no man dress you srefi. Ishi dis na a odo di de loan to kairon. Inschrijf no man dresen schrefi, a man dresen schrefi soso via trouwan. Dus abi fu dresi trouwan dan kiezen dresi. Maar ajeng na wan fra bodoi. En meneer Frede fu sora karta disi bikasi a karta disi na ajena wan srana situatie. Pe a man disi, tussen aanhalingstekens, abi fu sabi taki te en futu bed grona sranang. Isabi, de aandachtspunten die moro tranga. De aandachtspunten die kan de alla presa grondtapu, want memre na jaso aman geboren, sranang, maar doordat hij aman karta e moro gunstig tapu een tra-continent en if aman sabi fudu den feikaring, de initiaties sa aman moest doen, da amai sreka in srefi in agreementi nanga a energie voor den budget disi PAD. Is je toch? En, maar goed, dat we zoeken gewoon chimpisi in den trouwang. Because hij ook toe no mi zoeken klari atori disi. Isabi en dan baka dat ook kan go luku den tori po betak takere no. O te je wa winti play. En fa je wan kratafra if you wan roko nanga den budget disi. So dan utak so.